setahun sekali. Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini keutamaan bagi orang yang sembahyang tarawih. Diriwayatkan dari Sayyidina Ali karramallahu wajhahu qol, dari Sayyidina Ali karramallahu wajhahu sidin berkata, su'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam an fadailit tarawih fi syahr Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ditakuni an fadaili tarawih, daripada keutamaan salat tarawih di syahr Ramadan, pada bulan Ramadan. Jadi Rasulullah ditakuni apa aja fadilah keutamaan orang yang sembahyang tarawih. Maka Rasulullah SAW mengatakan, bagi orang yang sembahyang tarawih pada malam pertama, Allah Ta'ala berikan kepada orang yang tarawih pada malam pertama, inya keluar seorang mukmin daripada dosa-dosanya seperti pada hari yang barulah dilahirkan oleh ibunya. Jadi inya tersebut Allah Ta'ala ampuni dosanya, Allah jadikan inya seperti kayak kakanak-kandang yang hanya lahir dari ibunya. Artinya kadada dosa. Insanul kamil artinya manusia yang sempurna, karena kekanakan tersebut bayi kadada dosa. Orang yang tarawih pada malam 1 Ramadan, orang tersebut seperti orang yang baru dilahirkan ibunya, artinya kada berdosa. Kelas 1 tangkal aja dulu. Akhirnya 10 tuh ada ingat lagi pasal ulun tuh. Ada ingat lagi bakurang. Malam kedua, sembahyang tarawih malam kedua diampuni karenanya dosa-dosanya, dosa kedua orang tuanya, jika adalah mereka orang-orang beriman. Dosa inya diampuni oleh Allah, dosa kuitannya mama lawan abahnya diampuni oleh Allah. Karena kita insya Allah sini beriman aja berataan. Kuitan kita pun bahasanya Islam aja berataan. Tapi amunnya kada beriman kada diampuni. Ini bagi kuitan-kuitannya nang beriman lawan Allah Ta'ala aja. Kita diampuni oleh Allah Ta'ala dosa, kuitan kita mama lawan abah kita pun diampuni juga oleh Allah Ta'ala dosa. Dua dah. Cangkal toh. Mendengar ini cang. Malam nang ketiga, menyeru malaikat di bawah arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ujar malaikat gemuruh di arasy Allah Ta'ala? Mulailah kalian beramal, sesungguhnya Allah mengampuni dosamu yang terdahulu. Gemuruh para malaikat mengumumkan, ayo mulai beramal, ayo kasih beramal, sesungguhnya Allah mengampuni dosamu yang terdahulu. Orang yang sembahyang tarawih pada malam ketiga, dosanya nang terdahulu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahan kada garing. Cuman kayak ini, karena orang banyak salah kaprah. Amunnya di masjid untung tarawih, berarti habis dah waktu tarawih. Ada. Misalkan pian di rumah, kalau mbak untung mau buka, untung bermaghrib sakit parut nih, tahan lagi sakit perut atau sakit kepala, anak ke masjid kan dia sakit kepala hanyunyong kan kayak itu, daripada rabah enak baik di rumah aja. Orang di masjid sembahyang tarawih, untung kalau jar aku kalau sampai sempat jemaah masjid tarawih. Ampi biar sakit kepala gawi di rumah seorang kada apa-apa. Hendak jam 1 biar menggawi silahkan. Hendak jam 2 silahkan. Hendak jam 10 silahkan.
Asa jangan jam 9 siang. Nah, aja orang sembahyang kamu pulang gitu. Lah, itu kalau ini misalkan pin kata kawa di sini empat sembahyang, auran misalkan hanya datang dari Bagawi misalkan, bukan mengkik nih. Mengkik datang jam 10 malam. Orang tuntung sudah tarawihan, gawi di rumah. Surangan enggak ada apa-apa. Anak orang banyak ada apa-apa. Ulun guru kada tahu ujar ayat-ayatnya, kada hafal, kada usah pakai ayat nang pian nang basusun tuh kayak ini kada usah. Qul huwallah berataan kada masalah karena itu sunnah juga. Amunnya kada hafal luar bisa juga anak lakas jar Fatihah masuk. Ya Allah kada apa-apa. Nang wajibnya aja. Inilah. Jadi anak orang berpatokan kalau sudah di masjid tontong, dah tontong aja sudah tarawih. Padahal di rumah pun gak ada masalah menggawi. Menggawi di rumah pun gak ada masalah. Ada pian menggawi tengah jalan gak ada apa-apa. Orang dirujuk orang. Ya kan? Paham kira-kira lah. Nah, jadi kita misalnya tinggalan anak menggawi di rumah gak ada apa-apa. Misalkan ada susun ayatnya, Mbak Fatihah kada ada masalah. Nang pian tahu aja surahnya tuh nah. Kalau wallah seberatan gak ada masalah. Ada masalah. Nah, masalah itu ada sama sekali. Pegawi. Berapa? 3 kan? 3. Orang nang sembahyang tarawih pada malam nang keempat, dia diberi pahala seperti pahala orang yang membaca Taurat, kitab Taurat, Injil, Zabur dan Al-Qur'an. Orang nang sembahyang tarawih pada malam nang keempat, Allah Ta'ala beri pahala seperti pahala orang yang membaca kitab Zabur, Injil, Taurat dan Al-Qur'an. Namun itu dosa lagi mengaji guru ajar. Oh, apa ngasihnya itu. Sudah dapat pahalanya juga jar. Cukup malam Ahad aja gitu loh. Malam keempat aja gitu tarawih. Atau bahaya juga karena orang yang membaca Al-Quran itu apalagi bulan Ramadan, satu huruf satu kebaik. Namunnya ini kada bagi orang yang sembahyang baudo sembahyang 100 huruf 100 kebaikan. Namunnya orang tersebut manggawi baudo cuma ada sembahyang 50 kebaikan. Ya kan? Orang tersebut manggawi dalam keadaan kada baudo membaca Al-Quran maka selawi kebaik. Atau hurufnya Al-Quran itu berapa huruf? Tahulah. Ada harapannya Ustaz. Allah Rabbi. Pada malam nang kalima, orang nang terawih pada malam kalima, Allah memberi kepadanya seperti pahala orang yang sholat di Masjidil Haram dan di Masjid Madinah dan di Masjid Aqsa Palestina. Dan 4. Ini dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bandingannya sembahyang di Makkah 2 rakaat lipat gandakan sekian. Turun lagi sembahyang di Madinah 2 rakaat lipat gandanya sekian. Sembahyang di Masjid Aqsa lipat gandanya sekian. Nah, orang yang sembahyang tarawih pada malam nang kalima Allah Ta'ala beri pahalanya seperti orang yang sembahyang di Masjidil Haram, Masjid Madinah dan Masjid Aqsa. Banyak banget. Tanam malam tarawih nang ke-6. Allah memberi kepadanya pahala orang yang tawaf di Baitul Ma'mur dan memintakan ampun kepadanya semua batu-batu dan pasir. Berapa itulah banyak benar. Allah memberi pahalanya kepada orang tersebut seperti pahala orang yang tawaf di Baitul Ma'mur. Dan Baitullah Ka'bah lain, Baitul Ma'mur. Ini para malaikat itu keliling di Baitul Ma'mur. Ada di sini di dunia. Makanya di alam manusia ada Baitul Ma'mur, bakal keliling tawaf di situ. Lawan pulang inya tersebut
memintakan ampun babuhan batu-batu. Batu di sini aja nah di muka nih nang diangkut paman Ira tadi banyak banget. Belum di tengah jalan lagi. Belum nang di batu-batu nang lain kan. Babatuan khusus babatuan memintakan ampun gasan orang nang sembahyang taraweh pada malam ke-6. Bukan batu aja, pasir di lautan lain, pasir Gorogot lain. Pasir lautan. Nah, di lautan tuh berapa ribu triliun ada saking banyaknya itu pasir itu memintakan ampun kepada orang yang sembahyang taraweh pada malam ke-6 bulan Ramadan. Itu tuh Bang, ganal aidahnya ganal, cuman hari ke hari semakin boleh. Makanya makulir itu sesuatu yang baik, sesuatu yang mulia, sesuatu yang berharga, pasti mencapainya dengan susah payah. Ya kan? Kita kulir. Ini kan tarawih ini banyak benar anunya tuh rahmatnya, berkahnya dan sebagainya. Cuman itu tuh Bang sudah kulir ini nang alih, makanya kita mengarasi kulir tersebut hendak dapat nang sesuatu berharga tersebut. Malam ke-7 tarawih, malam ke-7 bulan Ramadan, seakan-akan dia berjumpa dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan dia berjumpa dengan Sayyidina Muhammad dan dia membela terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia membelanya terhadap Fir'aun dan akan dia berjumpa dengan Sayyidina Muhammad, bukan Sayyidina Muhammad, seakan-akan ia berjumpa dengan Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Nabi Allah Musa salah sampai tadi. Nabi Allah Musa dan orang tersebut membela Nabi Allah Musa terhadap Fir'aun lawan Haman. Pahalanya. Malam ke-8 tarawih malam ke-8. Allah Ta'ala memberi kepadanya seperti apa yang diberikan kepada Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nang apa nang Allah Ta'ala beri kepada Nabi Allah Ibrahim, nang itu juga Allah Ta'ala beri gasannya, gasan orang nang sembahyang tarawih pada malam ke-8. Maharatnya Pang Guru, ini adalah umat Sayyidina Muhammad. Umat-umat yang lain kada sama lawan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada sama. Nah, itulah untung jadi umat Rasulullah. Malam ke-9 seakan-akan dia telah beribadah kepada Allah seperti ibadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan dia telah beribadah kepada Allah seperti ibadah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ringkas saja. Setelah itu malam ke-10. Orang yang tarawih pada malam ke-10, Allah Ta'ala memberi kepadanya kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Allah Ta'ala beri kesandinya orang yang sembahyang tarawih malam ke-10, kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Malam ke-11 dia keluar dari dunia seperti hari yang dia lahir dari parut ibu. Orang yang sembahyang tarawih pada malam ke-11, dia keluar dari dunia artinya meninggal dunia. Ya keluar dari dunia meninggal dunia, maka seperti hari dilahirkan dari parut mamanya, artinya kada berdosa. Nah, situlah. Malam ke-12 dia datang pada hari kiamat, wajahnya seperti bulan purnama, tarang.
Makanya umat Rasulullah SAW itu ciri ada, tanda ada. Apa tandanya? Umat Rasulullah SAW muha bercahaya, tangan bercahaya, batis bercahaya. Kenapa jadi bercahaya? Min atharil wudu, bakas wudu. Jadi orang yang berwudu itu cahayanya, nampak cahayanya nanti di akhirat. Semakin rancak orang berwudu, semakin tarang cahaya. Semakin tarang cahayanya nanti di akhirat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meminandui umatnya salah satunya daripada min atharil wudu, yaitu bekas-bekas daripada anggota wudu, muha, tangan dan kaki itu bercahaya. Ada ke-13, dia datang pada hari kiamat aman daripada segala kejahatan. Hari kiamat datangnya aman, tidak ada datang terhadapnya kejahatan. Ke-14, ada datang malaikat dan bersaksi kepadanya bahwasanya dia sholat taraweh, maka Allah Ta'ala tidak menghisab dia pada hari kiamat nanti. Malaikat datang bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujarnya, ya Allah, ini hamba bahwasanya inya sembahyang taraweh, maka Allah tidak akan menghisab inya pada hari kiamat nanti. Itu malam nang ke-14. Malam ke-15, bersolawat kepadanya atau memintakan ampun malaikat dan pamikul arsy dan kursi. Para malaikat tidak terhitung jumlahnya. Embah nang itu pamikul arsy ada pemikulnya. Embah nang itu nang pemikul kursi juga sama, itu memintakan ampun kepada orang nang sembahyang taraweh pada malam ke-15. Pada malam ke-16 Allah menulis untuknya kebaikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menulis untuknya kebebasan atau selamat dari neraka dan masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ke-15. Berarti 16 lah. Malam ke-16. Imang harat pian. Imang harat lah keutamaan kelebihan umat Rasulullah ini imang harat. Memang luar biasa Allah Ta'ala memberi, tidak sama dengan umat-umat yang lain. Karena apa? Allah Ta'ala memberi kelebihan, rahmat dan berkah dan keutamaan terhadap umat Sayyidina Muhammad. Itu Allah Ta'ala menunjukkan bahwa Allah itu bujur-bujur sayang dan cinta lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi. Umatnya pun Allah Ta'ala manjakan. Umat Rasulullah SAW pun Allah Ta'ala manjakan. Kenapa? Karena Allah sayang bujur, sayang benar, cinta benar lawan Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ke-17, dia diberi seperti pahala para nabi-nabi Allah. Berapa jumlah para nabi Allah? Para nabi-nabi Allah Ta'ala jumlahnya 1.124.000. 124.000 jumlah para nabi dan jumlah para rasul 313. Menyak ada salah. Malam nang ke-18 berseru malaikat, hai hamba Allah, sesungguhnya Allah Ta'ala ridha kepadamu dan kepada kedua orang tua. Malaikat nyuruh, ujar malaikat,
terhadap orang yang sembahyang tarawih pada malam ke-18, sesungguhnya Allah Ta'ala redha lawan ikam, dan Allah Ta'ala pun redha lawan kedua orang tua. Nah, untuknya kita dapat, orang tua pun dapat. Ada malam ke-19 tarawih, pada malam ke-19 Allah Ta'ala mengangkat derajatnya di dalam surga Firdaus. Surga Firdaus itu surga yang paling tinggi, yaitu namanya surga Firdaus. Allah andak di situ dalam surga Firdaus. Embahna itu siapa nang tarawih pada malam 20, inya diberi pahala para syuhada dan sholihin. Orang syuhada berijtihad berperang fisabilillah mendapatkan daripada syuhada, mati syahid itu kada kegampangan. Bahkan orang yang mati syahid tersebut inya mati hendak hidup lagi ke dunia. Karena apa? Inya mati tersebut hendak lagi ke dunia, inya hendak berperang lagi, membela agama Allah. Kenapa? Karena inya hendak menikmati lagi saking nikmatnya di dalam mati syahid tersebut. Jadi orang yang mati syahid itu hendak balik pulang ke dunia, berperang lagi, mati, hidup pulang ke dunia, berperang, mati. Nah, itu saking nikmatnya mati syahid. Nah, orang yang tarawih pada malam ke-20 diberi Allah Ta'ala pahala para syuhada dan sholih. 21 Allah membangunkan untuknya satu rumah di dalam surga dan nur. Allah Ta'ala bangunakan rumah di dalam surga. Amunnya kita batempatnya itu pasti ada rumah. Ulun pian tinggal di Sungai Durian, pasti ada rumah. Karena mungkin pian goreng di bawah jembatan, karena kayak itu. Nah, orang di dalam surga Allah Ta'ala ulahkan rumah. Tapi dalam surga itu jangan kita berpikir rumahnya sama kayak rumah di dunia. Pakai papan ulin kada, pakai samin gerisit ada, becat ada. Rumah di sana tuh lain. Rumahnya ada yang terbuat dari intan permata. Rumah terbuat daripada intan permata, ada dari yakut, ada dari jamrud, macam-macam bebatuan. Dari intan. Allah Rabbi, itu rumah di sana. Rumah di sini kada. Papannya kita lubang-lubang kalau. Allah Rabbi. Imbah nang itu mulang malam ke-22. Ia datang pada hari kiamat aman dari segala duka dan susah. Hari kiamat tuh lah melihat hari kiamat, huru-huru kiamat, huru-hara kiamat itu susah. Bingung orang, kebingungan. Saking bingungnya disebutakan akan-akan nang hanyar lahir itu langsung bahuban rambutnya. Ya. Akan-akan bukan akan lahir, akan-akan halus-halus tuh nah, itu langsung bahuban rambutnya. Babinian nang batianan langsung beranak. Kenapa? Karena melihat huru-hara, kebingungan, ketakutan melihat huru-hara hari kiamat. Jangankan hari kiamat, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi qablir wa arsala 'alaihim tayran. Apa namanya dalam Al-Qur'an tuh? Allah Ta'ala gunung bagaikan kapuk. Gunung bagaikan kapuk. Gunung bagaikan kapuk berterbangan. Kita angin ribut saja gitu. Oh makipo sudah. Ini gunung berterbangan. Wal jibalu kal ihnil mampus. Ya kah? Gunung-gunung berterbangan bagaikan kapuk. Allah Rabbihan. Tapi kalau orang yang sembahyang tarawih pada malam 22, ia aman daripada huru-hara kesusahan pada hari kiamat. Malam ke-23 Allah bangunkan untuknya
satu kota di dalam surga. Bisi kota sorangan. Pian pemimpinnya. Tiba di sini kota baru. Nah, pian pemimpinnya kota tersebut. Allah Rabbi. Embah nang itu malam nang ke-24 adalah untuknya 24 doa yang diperkenankan. Malah orang nang sembahyang tarawih pada malam 24, Allah perkenankan doanya, artinya Allah kabulkan doanya berapa macam? 24 macam. Allah terima doanya pada malam itu. Orang beribadah nunggu Lailatul Qadar. Bahkan itu malam nang 25 Allah angkatkan daripadanya siksa kubur. Allah Rabbi. Amun Allah Ta'ala angkat siksa kubur nyaman. Berarti kan ada siksa. Amun kan ada siksa berarti nyaman. Amunnya kada nyaman berarti siksa. Amun ada siksa berarti nyaman. Ntar dua tuh aja. Tembah nang itu pada malam ke-26 Allah Ta'ala beri kepadanya pahala 40 tahun. 40 tahun pahala sembahyang tarawih malam ke-26. Pada malam ke-27 dia melewati Shiratul Mustaqim seperti kilat yang menyambar. Ya, kilat menyambar itu Shiratul Mustaqim itu rambut itu halus ditatak 7, belah 7. Rambut halus tatak di belah 7. Landapnya lebih landap daripada silet. Menjejak nak itu tontong menyebab sampai ke sebarang surga menunggu, gugur ke bawah neraka menghadang. Orang nang sembahyang tarawih pada malam nang ke-27 inya melewati Shiratul Mustaqim bagaikan kilat menyambar. Ada nang cepatnya bagaikan kilat menyambar, ada nang bagaikan orang nang seperti pakai kuda, ada nang menunggangi sapi, ada nang kambing. Jadi orang nang korban hari Idul Adha itu bisi modalnya tunggangan di Shiratul Mustaqim. Ada nang berjalan biasa, ada nang buka-buka, ada nang jalan santai, ada nang si jongkong, ada nang bakisot. Ada nang di Indonesia aja bang ada sostir kisot. Shiratul Mustaqim ada juga bakisot. Ada nang bakisot lah, ada nang singgantung, macam-macam manusia tergantung amal. Mudah-mudahan kita diselamatkan berada. Malam ke-28 orang nang tarawih pada malam 28 Allah beri kepadanya 1000 rahmat. 1000 rahmat di dalam surga. Satu rahmat al-haji Allah Ta'ala beriakan cukup sabarataan. Makasih sayang mama lawan anak, anak lawan mamanya, laki lawan bini, bini lawan laki. Satu rahmat nang Allah Ta'ala jadikan Allah berikan daripada Nabi Allah Adam sampai kiamat nanti, dan itu bukan manusia, jin, makhluk nang lain, cukup dengan satu rahmat Allah Ta'ala beri. Nah, ini nanti di dalam surga 100 rahmat gasan orang tersebut Allah Ta'ala beri. Malam nang ke-29 Allah beri kepadanya pahala 1000 haji nang diterima. Kamu itu kan usah haji lagi kalau guru ajar. Apa ya kewajiban seorang bagi nang mam? Nah, diterima pulang makbul hajinya. Pahala 1000 orang nang haji diterima. Malam nang ke-30 Allah Ta'ala berfirman, hai hambaku, ujar Allah, makan olehmu buah-buahan dari surga, dan mandi dari air salsabil, dan minum
dari telaga Kautsar. Aku adalah Tuhanmu dan kamu adalah hambaku. Kalau Allah Ta'ala sudah bakaku nang kaya itu, ikam adalah hambaku dan aku adalah Tuhanmu, radhiyallahu anhu wa radu'an. Allah Ta'ala ridho lawan inya dan inya pun ridho lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti ini termasuk orang yang Allah Ta'ala sayang. Nah, mudah-mudahan kita masuk. Mudah-mudahan itu ada apa-apa, ada halangan apa segala. Mudah-mudahan awat agawi, mudah-mudahan kada garing dan lain sebagai. Amin ya rabbal alamin. Halal min